Keuba beuseumayang beuna berjamaah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beubeutôi baca la ilaha illallah. La ilaha illallah, beutôi. La ilah illallah, beutôi. La ilaha illallah, salah. Meunyoe la ilah ka tapeumaté ha, tapeuudeb ha, ha illallah. Nyoe geutanyoe meunyoe tan sengaja jeuet kafé Teungku. La ilah, meunyoe ka tapeumaté ha, illallah. La ilah, hana tapeumaté ha, ha illallah. Maka jeuet geupeugah lé Nabi, sidroe ureuëng nyang beuzikir keupada Allah deungon beutôi, hana peue le goe, 100 goe, meuratée hana peue le 100 goe, 10 goe mantong jeuet. La ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Na sinan Teungku istisna, na nafi, na seubut Teungku na. La ilah, tiada Tuhan. Tuhan toh, Tuhan selain Allah. Tuhan toh, Tuhan patong, Tuhan leumo. Keunan Tuhan patong, keu Tuhan awak Cina. Patu glong Tuhan ka seuset lidah-lidah Tuhan. Tuhan, Tuhan Cina. Nan tu'oh Tuhan Cina mak. Bak keudè nan Tuhan, pikée ku tanyong idroe ku bak Cina peunayeung. "Eh, encik, encik sini, encik." Ah, hai tanyong. Ah, ni hoi, ni hoi, encik, ni hoi. Ah, terima kasih. Ku tanyong di ilong, hai, nyang peue ku tanyong ah. Hai peudong peureh, bahasa lôn bahasa Cina jih bacut-bacut. Sabab lôn nam padum goe lôn jak u Cina Teungku. Dalam padum goe lôn barosa ban woe Cina. Nyoe insya Allah tanggai 28 nyoe insya Allah lôn beurangkat u Tanoh Suci lôn jak umrah. 28 minggu keu lôn beurangkat umrah insya Allah. Lôn tanyong bak Cina, "Hai, ini apa ni?" Ibrahim, "Tuhan." Mata makanya teuset lidah Tuhan wahai droe ku. Peue Tuhan, Tuhan lét ma kah wahai droe ku. Peue Tuhan teuset lidah Teungku. Geuh lidah Tuhan ni. Peue Tuhan, Tuhan asai budok wahai droe ku. Peue Tuhan bit bangai awak kah wah. Ka Tuhan nyang peuet raya Tuhan. Aleuh raya peuet teuset lidah. Kiban Tuhan, Tuhan bangai wahai droe ku. Meunyoe mana bangai kafé budok ma nyan ku. Kiban Tuhan raya peuet teuset lidah. Eh, teurimong dakée, ayan teuduek Tuhan, anu nyan kon, na ipeuduek peue kheun peue boh nyan, boh limau, boh apui, kée kucok tu, kucok nyan ku. Nyoe kucok bak Tuhan, nyoe lakée idin Tuhan, meuka kucok bak apui, kutampoe idroe ku Teungku. Boh na bangai ka, maka jih Teungku kafé nyan geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Khatamallahu ala qulubihim," ka geucab até jih. Kiban Tuhan ipeugöt dari seumén. Ipeugöt seumén, iboh punyueng, iboh nyoe, nyang ka teuset lidah Tuhan, tudong Tuhan. Peugah ilong, nyan Tuhan watée tsunami hôi jak, peugah idroe ku. Peue Tuhan, Tuhan watée tsunami, kawé lam Tuhan ngon tanyoe Teungku. Pakriban Tuhan, Tuhan raya peuet, peugah idroe ku. Maka macam Tuhan Teungku. Maka nyoe lôn tuan peugah nyoe, la ilah, tiada Tuhan. Tuhan toh illallah. Tiada Tuhan nyang kon Tuhan Allah, nyang na Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Selain Allah nyang kon Tuhan mandum. Tuhan, Tuhan patong, Tuhan leumo, Tuhan mata uroe, Tuhan beunda, nyan hana. Nyang na Tuhan illallah, yaitu Allah. Maka geutanyoe watée beuzikir yue pèk mata. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pèk mata, iringkan makna. La ilaha illallah. Iringkan makna likot. Tiada Tuhan melainkan Allah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Sigoe tabeuzikir tairing makna likot, meuteumé pahala bak Allah siribèe Teungku. Taboh makna, la ilaha illallah. Beuzikir mantong hana tairing makna di likot, meuteumé pahala 10. Maka yue tanyoe mak ngon berbahagia. Geupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ala bi zikrillah tatma'innul qulub." Adakah tidak menyebut nama Allah tenang jiwa? Tenang jiwa tanyoe. Tanyoe beuzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Udeb lam donya nyoe mak ngon berbahagia tanyoe hana peue tapike panyang that. Nyoe leubeh-leubeh donya di ambang kiamat. Lôn mak ngon berbahagia dua